Oke pemirsa, selamat pagi dari Balusu Bangunlipu. Kembali kita di acara ritual adat Rambu Solo' almarhumah Nene' Yako, pemirsa. Yang, wih, jaringan ini yang sangat mengganggu ini. Di kampung ini, apalagi kalau mati lampu. Oke, masih dalam kegiatan ritual adat Rambu Solo' almarhumah Ne' Yako di Tondok Balusu Bangunlipu, pemirsa. Hari ini kita akan menyaksikan seluruh rangkaian kegiatan. Dalam hal ini disebut dengan kegiatan ma'totongkon atau menerima tamu. Jadi, semua keluarga dari anak cucu almarhum yang hadir di pelataran duka hari ini, pemirsa. Ini masih persiapan untuk menyambut tamu, pemirsa. Kita pantau-pantau dulu dari udara lokasi sekitaran Tongkonan To Kalasoe, Tondok Lembang Balusu Bangunlipu, pemirsa. Oh. Kita spill dari barat ini. Oh. Tondok keren. Balusu Bangunlipu, pemirsa. Yang kelihatan ini di Tondok. Oh. Sampai ke kantor Lembang Balusu Bangunlipu. Oke. Mohon maaf pemirsa, ketika sinyal atau gambar tidak terlalu lancar, tidak terlalu bagus karena di kampung ini kadang gangguan jaringan, suka hilang-hilang, pemirsa. Oke. Syukur ini masih bersahabat sedikit. Tadi pagi sempat sekarat sekali. Mungkin karena mati lampu atau bagaimana. Oke, kita putar-putar. Wah, sini makiti kadang do kayu, pemirsa. Oke. Kita lanjut, boy. Ada lagi pohon. Bahaya. Jangan sampai kita terkadang ini di pohon buangin, pemirsa. Buangin. Oke, masih jauh, aman. Sementara masih persiapan ini untuk menyambut tamu yang akan datang melayat di pelataran duka, pemirsa. Oke. Masih menunggu ini. Masih menunggu kita, pemirsa. Oke. Seperti itu pantauan dari udara tadi, pemirsa. Saat ini keluarga sudah mempersiapkan diri untuk menyambut atau menjemput para tamu-tamu mereka yang datang dari berbagai tempat. Halo, guys. Halo, guys. Good morning. Guys, good morning. Good morning, guys. Halo, guys. Oke, mantap. Mana temannya? Guys. Mana teman-temannya? Ini. Iya, panggil dulu teman-temannya. Baru. Bilang halo, iya. Guys. Panggil dulu teman-temannya di dalam. Halo. Oke. Weh, bagaimana Rama? Tidak ada. Hadir, hadir. Oh, hadir, sudah hadir. Rama tidak mau hadir. Ah, Rama dengan teman-temannya. Halo, Sob. Iya. Ajak teman-temannya keluar dulu. Kita kumpul-kumpul. Baik. Kita kumpul dulu, keluar. Halo. Guys. Halo. Halo, guys. Halo, guys. Woi, masuk TV lagi ya. Tidak lama jadi artis ini, pemirsa. Oi. Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Datang semua mi cicitnya almarhumah, pemirsa. Oh. Mana teman-temannya? Panggil semua. Panggil. Panggil. Panggil teman-temannya. Ah, mi bongkar romo, nakke mati mi lampu dako'. Eh? Nah, siamo? Ah, tongan raka? Halo, pemirsa. Sapa-sapa dulu, pemirsa. Sapa-sapa dulu, pemirsa. Apa, pemirsa? Halo, pemirsa. Apa kabar? Baik. Apa kabar, pemirsa? Baik. Baik. Oke. Weh, ini ya, cicitnya almarhum yang paling ganteng, pemirsa. Oh. Oh. Siapa namanya? Stefano. Eh? Nano. Yang itu? Iya, Nano. Oh, kalau ini rahasia ini, pemirsa. Rahasia. Rahasia, oh. Namanya rahasia. Kalau ini namanya Anggun. Anggun. Woi. Anggur. Anggun. Oh. Oke. Pigi panggil teman-temannya dulu di sana, baru kumpul nanti di sini deh. Semua, semua. Dua. Beni poci misa. Poci ya? Iya. Tanikin. Bagara. Lima. Dibagi-bagi dulu, pemirsa. Oke. Sebentar kita kirim link. Oh. Silakan dibuka di linknya, pemirsa, di YouTube sama Facebook ya. Sudah. Ya, sudah terkirim ini linknya. Iya. Iya. Matumba sih? Halo, selamat pagi, Indo-Indo Ballunglipu. Oke. Selamat pagi dari Balusu Ballunglipu, pemirsa. Indo-Indo yang sudah mempersiapkan diri tongkon hari ini. Oke. Nah, anu kate, Ne' Rizal. Iya. Ne' Rizal mana? Yang di sana Ne' Rizal sama Popira, ya kok. Dadu yang terima. Siap. Halo, selamat pagi, Ambe'. Good morning from Balusu Ballunglipu. Oke. Iya. Halo. Halo, guys. Oke. Oke, bersama Om dengan, iya. Malah? Oh. Oke. Dari kampung menyapa, pemirsa. Iya. Oh, panggawaku te, pemirsa. Oke. Oh, mantap. Oke. Wawancara itu. Iya, iya. Sehingga anu mo garaganna tu apa tu? Udah pole rupanna. Udah. Udah deh. Pira? Halo mo. Halo mo, yo. Pira rupanna? Halo mo. Wah, deh. Wah, deh. Luka. Oh, terus. Udah pole rupanna. Seperti itu. Oke, mantap. Woi, gosip banyak, pemirsa. Balusu Ballunglipu. Retribusi pajak hewan. Balusu Ballunglipu ini taat pajak, pemirsa. Mantap. Pajak babi ini 75.000. Kalau kerbau? 200.000. 200.000. Itu pun tergantung kerbaunya. Kalau bunga berapa? Kalau bonga 700.000, Le. 750. 750 kalau bonga, kalau balian 500. Balian 500. Oke, kalau pudu ke bawah itu sama semua. Mantap, 200.000. Sangkedera sangtiangkaranna keluarga Ne' Misel. Pong Banga. Rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal. Sangkedera sangtiangkaranna keluarga Lai Limbu Lara. Diong mai Palopo. Rampo pakasalle rengnge'na rara makamban tutun umpabinting tana saririnna buku tang sipiareran. Tutun mawai mata. Sangkedera sangtiangkaranna keluarga Ne' Tabita Tondok, rampo metanda mali' tutun lako Bapak Resya. Sangkedera sangtiangkaranna Papa Tiara Wamena, rampo metanda mali' tutun lako Bapak Resya. Sangkedera sangtiangkaranna Marten Wamena, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal. Sangkedera sangtiangkaranna Papa Diana. Rampo metanda mali' tutun lako Papa Resya, sangkedera sangtiangkaranna Ne' Budding Berada, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal, sangkedera sangtiangkaranna Ne' Santi To Kadinge, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal, sangkedera sangtiangkaranna Porangga Tondok, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal, sangkedera sangtiangkaranna Ne' Semal Pangkajenne, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal, sangkedera sangtiangkaranna Pong Goris Tondok, rampo metanda mali' tutun mawai mata, sangkedera sangtiangkaranna Pong Bota Berada, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal, sangkedera sangtiangkaranna Darwanto Pasule Berada, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal, sangkedera sangtiangkaranna Ne' Victor Kalumpang, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal, tu, itorepa, rampo metanda mali' tutun mawai mata, sangkedera sangtiangkaranna Ne' Nasya atau Pong Meri Berada, rampo metanda mali' tutun lako Ne' Rizal, sangkedera sangtiangkaranna keluarga Ne' Amran Buntu Laksa, rampo metanda mali' tutun mawai mata. Iamoto tu salu rara salu buku, tu la umpasakka kalena tiumba tama te tarampak. Oke, sementara persiapan rombongan kloter pertama, pemirsa, akan memasuki pelataran duka di ritual adat Rambu Solo' almarhumah Ne' Yako di Tongkonan To Kalasoe, Lembang Balusu, Bung Lipu. Marcel Paembonan, oke nih Mina, oke, mantap Kanda. Oke. Di mana ini Kandaku, Bang Marcel? Kami dari Bangun Lipu ini menyapa pemirsa. Tae' kami ma'rombongan te. Mantap, lancar. Kamu padondokan sabaya, tunturangi nina. Lancar sekali-kali ini, Bun. La kere ko menyeboi babangan. Rosdiana Patalle. Selamat siang, Mas Dinas, selamat siang, Mace. Semoga sehat selalu, Mace, di mana pun berada. Oke, kita menunggu rombongan kloter pertama, pemirsa, yang akan masuk di pelataran duka ini. Iya, halo. Indo-indo dari mana? Dari Rantepao. Oh, dari Rantepao. Mantap. Indo-indo dari Tanete. Tanete, pemirsa. Iya. Jadi mereka ini yang, oke. Iya. Oh, Tepa, menunggu kloter rombongan, pemirsa. Halo. Dari mana? Oh. Oke. Sementara ini. Sudah mulai mempersiapkan diri semua. Oke, mantap. Weh, Bintang, bagaimana kabar di kampung? Baik-baik saja. Mana teman-temannya? Tidak ikut? Oh, tidak ikut teman-temannya. Oh ya, ada itu, ada Keisha sama Siapa namanya itu, Ade? Sama Ade, iya. Oke. Iya. Siapa nih ini, pemirsa? Menunggu rombongan kloter pertama. Cari Haliman di, udah bicara ka sama foto dan video tanggal 2 di tadi. Oh, iya, sudah kemarin, Bun. Sudah komunikasi kemarin, iya. Siap, Bun, siap. Aman mi itu, Bun, ya. Semoga semuanya berjalan dengan baik sampai selesai. Oke. Seperti itu, Bun, ya. Aman, aman, aman. Rustiana, ada ka kopi sola Deppa Tori? Oh, ada, ada. Cek, satu, dua. Ada, Bun. Yo, susimo to, belanna marassan mama' unnisung dio ballaran ampa'na inde salu rara salu buku tu tiumba jo mai pira-pira ba'bana lembang. Oh, berarti tidak masuk mi lagi, pemirsa. Apa kunenne' ki isi gundang do mamma'. Belanna inde dao indo'. Nalambi'mo lontong pelalenna, nadete'mo sumpu suka'na, kumua sangsiturusanna Nene' Ruspa, Balle Rara, Pabuntang, rampo metanda mali' tu'tun ma'wai mata, kumua la napatirongki inan to ma'rapu. Sangsiturusan sangtangkaranna keluarga Nene' Misel, To Obanga, rampo metanda mali' lako Nene' Rizal, la napatirongki inan Nene' Rizal. Sangsiturusan sangtangkaranna keluarga Lai Limbu, Lara, Palopo, rampo unnula rama-rama kambang sikuan buku tang sibeaderan rampo tu'tun ma'wai mata, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Sangsiturusan sangtangkaranna keluarga Ne' Tobita Tondo, rampo metanda mali' lako Bapak Risa, la napatirongki inan Bapak Risa. Sangsiturusan sangtangkaranna Bapak Tiara, Wamena, rampo metanda mali' tu'tun lako Bapak Risa, la napatirongki inan Bapak Risa. Sangsiturusan sangtangkaranna Martin, Wamena, rampo metanda mali' lako Nene' Risa, la napatirongki inan Nene' Risa. Sangsiturusan sangtangkaranna Bapak Diana, rampo metanda mali' tu'tun lako Bapak Risia, la napatirongki inan Bapakna Risia. Sangsiturusan sangtangkaranna Ne' Putting, Berara, rampo metanda mali' lako Nene' Risa, la napatirongki inan Nene' Risa. Sangsiturusan sangtangkaranna Ne' Santi, To Kadinge, na sangsiturusan sangtangkaranna Ne' Pongarangga, Tondok, sangsiturusan sangtangkaranna Ne' Sema, Pangkajene, mintu'na to rampo metanda mali' lako Nene' Risa, la napatirongki inan Nene' Risa. Sangsiturusan sangtangkaranna Pong Ade, Tondok, rampo metanda mali' tu'tun ma'wai mata, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Sangsiturusan sangtangkaranna Pong Bota, Berada, rampo metanda mali' lako Nene' Risa, la napatirongki inan Nene' Risa. Sangsiturusan sangtangkaranna Por Darwanto, Pasule, Berana, rampo metanda mali' lako Nene' Risa, la napatirongki inan Nene' Risa. Sangsiturusan sangtangkaranna Ne' Victor, Kalumpang, rampo metanda mali' tu'tun mempatu lako pa'wai mata, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. Sangsiturusan sangtangkaranna Nene' Mesia atau Pong Mira, Berana, rampo metanda mali' tu'tun lako Nene' Risa, la napatirongki inan Nene' Risa. Sangsiturusan sangtangkaranna keluarga Ne' Abram, Buntu, Lasa, rampo metanda mali' tu'tun ma'wai mata, la napatirongki inan to ma'rapu tallang. La kikua masang sambu'mo tama talinga duanta, anna usasa lempangmo tama suling bulaanta. Belanna inde sangarara'mi kisa'bu dao te mai tongkonan kana dao mai te pani to bisara la kikua. Nakua kadanna to ma'rapu tallang, ono raka la kupolo kaimbi'na sile to harra, mintu'na katongkonanmi kitimang ma'bulo landong kerande. Pole palaya kitarima dio tanu tu rara'ki. Kikua anna Puang mora tontong umpasakkikomi. Marudinding massola nasang lako pake titalu tu lako to ongan banuammi. Ammi lambi'i lombok ma'lako-lako ammi lamban. Tanete unnorong manik, bilangkan umpairi angin, tama pangngala' umba bentukna, katama ukuran, katama Pasaki komi marudinding sola nasang lako Puang, salama' sola nasang, salama' sitammu male dio mate lili'na dalam sangka. Lagi dua, salama' lagi kita sola nasang. Oke, Mbak. Kamu kami sepotong susah nih. Kita dulu keluarga yang ada di sini, pemirsa. Yang sudah mempersiapkan diri. Halo. Wih, selamat pagi, Ambe'. Ini apa bilang, po? Ini apa? Wah. Mana dari, ada di dalam, Om. Oke. Wah, siap. Mana? Kasih begini. Mau bahasa anu tuh, dah. Oh, suster. Wah, tidak kelihatan, pemirsa, iya. Oh, kapore ke? Kapan-kapan pi. Nomor pira? Oh, nomor 2. Ya, sama. Oke, sama. Oh, nomor 2 semua, pemirsa. Oh, mantap. Kalau Ambe'? Mantap, mantap. Oke. Oh, nomor 2, nomor 2. Oke. Siap. Oh, sudah ada bayangan. Oh, ya, bisa. Semua nomor 2. Sudah ada tanda-tanda, pemirsa. Oh. Sudah ada tanda-tanda. Gua bertemu di sana. Oke. Be, dibagi dusun, Lale. Nomor pira te? 11. Oh, 17. Halo. Bagaimana kabar dari Nagari? Ya, kabar baik. Kabar baik. Oke, puji Tuhan. Bagus sekali, Kak. Iya, iya. Dolo pekatabe kan lako olo mala'bi'na to ma'parenta, lako pembawa aluk, lako mintu' to matua. Ketemu lagi. Sia lako mintu' to bu'tu jomai batu pira-pira ba'bana lembang. Siap. Taperangii sola nasang kisa'bui te tangga suru'. Indanna terong to jo. Terongna Pong Diana, inde tondok, umpatu Pong Resia. Terongna Pong Diana inde tondok, umpatu Pong Resia. Kita spill dulu terongnya, pemirsa. Oh, ini terongnya Pong Diana, pemirsa. Dari tondok. Mempatu lako Pong Resia. Oh. Pong Diana yang punya. Apa, Pak? Den pale, den pa terong. Indanna mai to jo. Oh, baik. Bainna keluarga almarhum Ne' Tabita umpatu Papa Resia. Bainna keluarga almarhum Ne' Tabita umpatu Papa Resia. Keluarga bilang pangkung. Iya. Oke. Penyebutan babi yang sudah masuk di kandang, pemirsa. Jadi babinya sudah tidak ada lagi di halaman. Iate karcis mira dibasa, la nasang pangkung tu bai. Oke, pesaring kami, pemirsa. Kami jalan dulu. Bainna Martin, jomai Wamena, umpatu Ne' Rizal. Bainna Martin jomai Wamena, umpatu Ne' Rizal. Bainna Pudding sambali' Meberada, umpatu Ne' Rizal. Bainna Pudding sambali' Meberada, umpatu Ne' Rizal. Bainna Ne' Santi sambali' mai to Kadinge, umpatu Ne' Rizal. Bainna Ne' Santi sambali' mai to Kadinge, umpatu Ne' Rizal. Bainna Ne' Semal jomai Pangkajene, umpatu Ne' Rizal. Bainna Ne' Semal jomai Pangkajene, umpatu Ne' Rizal. Semal Pangkajene. Dari Bainna Papa Rangga Ende Tondok, umpatu Ne' Rizal. Bainna Papa Rangga Ende Tondok, umpatu Ne' Rizal. Bainna Papa Boris Ende Tondok, umpatu Paonata. Bainna Papa Boris Ende Tondok, umpatu Paonata. Bainna Darwanto jo Pasule, sambali berada', umpatu Ne' Rizal. Bainna Darwanto sambali berada', umpatu Ne' Rizal. Bainna Pobota sambali berada', umpatu Ne' Rizal. Bainna Pobota sambali berada', umpatu Ne' Rizal. Itu penyebutan. Bainna Ne' Victor Romi Kalumpang, umpatu Paonata. Bainna Ne' Victor Romi Kalumpang, umpatu Paonata. Bainna Pomeri sambali berada', umpatu Ne' Rizal. Bainna Pomeri sambali berada', umpatu Ne' Rizal. Nampak aku pasti daripada aku tiba-tiba. Bainna keluarga Ne' Amran jo Buntu Lasa, umpatu Paonata. Bainna keluarga Ne' Amran jo Buntu Lasa, umpatu Paonata. Kalau kita, anu, Bainna keluarga Ne' Misel lan mai Tobanga, umpatu Ne' Rizal. Bainna keluarga Ne' Misel lan mai Tobanga, umpatu Ne' Rizal. Bainna Ne' Ruspa lan mai Pabuntang, umpatu Paonata. Bainna Ne' Ruspa lan mai Pabuntang, umpatu Paonata. Bainna keluarga Ne' Limu lan mai Palopo, umpatu Paonata. Bainna keluarga Ne' Limu lan mai Palopo, umpatu Paonata. Bainna Papa Tiara jo mai Wamena, umpatu Papa Resya. Bainna Papa Tiara jo mai Wamena, umpatu Papa Resya. Tidak nanti tas ya, itu ya. Bisa. Depa Denarsis Indonesia. Bainna Ne' Fatma sambali berada', umpatu Paonata. Bainna Ne' Fatma sambali berada', umpatu Paonata. Oh. Indo-indo bangun liku pemirsa. Hai, apa kabar? Siap apa kopi? Pasukan hijau. Pasukan hijau. Wah, mantap sekali. Mangka pasukan hijau. Hijau. Persatuan. Senyum-senyum pecah dan pelayan. Indo-indo. Apa tuh partai warna hijau? Indo-indo dengan Partai Nasdem deh, partai seragam hijau. Bagaimana, Bos? Aman. Aman. Aman, dapo. Aman. Mbak, mbak, mbak. Matumbai? Eh? Oh. Matumba si. Matumba si. Oke. Selamat datang di Todapo. Iyo. Halo, guys. Pintar. Baru aman di dapur, pemirsa, ya, oh. Kalau di dapur itu pasti seru. Oh. Seru panasnya. Seru panasnya. Kerja sama yang baik. Sama sepiring dengan lain-lain. Mama sepiring dan lain-lain, ya, manasu. Pokoknya semua kegiatan yang berhubungan dengan. Oh. Malah. Matumba si. Ko melo maraka tu kopi? Melo mo, iya. Melo mo siamo ya ke kami, yang penting io mo gelas. Iya. Yang penting io mo gelas. Oh. Melo mi. Matumba ya? Kenapa? Dari anu. Hasilnya kok? Apa? Hasilnya kok? Dia rekam belum, Bu? Apa dah? Kasih anu. Ya, oke. Kasih mau. Bisa, bisa ko maroring-roring kan, bantuan kita tuh maroring. Ya, kami lebih tidak. Mau bantu yung, oh, iya, malerong ko rolo, ada pun sini kan. Iya. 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 Atau suruh ke mana? Ding kamera bitti na. Iya, kamera kapo jolo pake sembarang. Kenapa? Mau ini kan? Iya. Di situ, di situ. Oh, ini. Maksudnya, tak apa kemana tuh? Kemana ini aku? Salma Pasama, Anna Santai Pelayan. Iyo, belum ada tamu, jadi baru mau datang. Masih santai-santai. Sementara perlembangan. Kapan ini raya bisa magoco? Kalau ngomong sih ini lah. Langsung ngomong ya. Ini siapa tolong pang sih itu? Oh, tamu ini baru sementara mempersiapkan diri, baru tiba di lokasi, pemirsa. Oh. Dara. Katis. Dara bete ko polu e. Iya, nah, sementara dalam perjalanan. Cisa. Kumua nenne' situndana rara makamban sikuai buku tang sipeaderan lako tutuanna liku sanda kalua'. La inde kalla ussabu rara inde sanga madatunta. Itu rombongan kloter kedua, pemirsa. Belanna nenne' tontong passakkena Puang metaranak sangka' lako tondon to batangmi. Mirampo tama tiosso' kambutu' tama te ulu ba'bang. Disali sangka' dio mai te pande na misara'a. Iamotu sangsiturusan sangtengkaranna Ne' Marse. Malli rara, rampo unnula' rara makamban sikuambu kutang sibe aderan, rampo tu'tun ma'wai mata, la napatiroangki' inan to marrapo tallang. Sangsiturusan sangtengkaranna Ne' Fatma, berat rampo metanda mali' tu'tun ma'wai mata, la napatiroangki' inan to marrapo tallang. Sangsiturusan sangtengkaranna Ne' Rusman, Basugan, rampo metanda mali' tu'tun lako Bapak Resia, la napatiroangki' inan Bapak Resia. Sangsiturusan sangtengkaranna Ne' Ramsi, Pasulean, rampo metanda mali' tu'tun lako Bapak Cia, la napatiroangki' inan Bapak Cia. Sangsiturusan sangtengkaranna Nene' Anda. Sangsiturusan sangtengkaranna Anda, Pasulean, rampo metanda mali' tu'tun lako Nene' Rizal, la napatiroangki' inan Nene' Rizal. Sangsiturusan sangtengkaranna Pong Risna, To Kadinge, rampo metanda mali' lako Nene' Rizal, la napatiroangki' inan Nene' Rizal. Sangsiturusan sangtengkaranna Nene' Lopa, Kendari, rampo metanda mali' tu'tun ma'wai mata, la napatiroangki' inan to marrapo tallang. Sangsiturusan sangtengkaranna Pong Bokka, Uase, rampo metanda mali' tu'tun ma'wai mata, la napatiroangki' inan to marrapo tallang. Sangsiturusan sangtengkaranna Ne' Lembang, Batu Pong Pilipi, rampo metanda mali'i tu'tun lako Bapak Risa, la napatiroangki' inan Bapak Risa. Sangsiturusan sangtengkaranna Karae, Sambane, rampo metanda mali' tu'tun lako Ne' Risa, la napatiroangki' inan Nene' Risa. Sangsiturusan sangtengkaranna Mama Ela, Labo, rampo metanda mali' tu'tun lako Nene' Risa, la napatiroangki' inan Nene' Risa. Sangsiturusan sangtengkaranna Bapak Kelia, Jayapura, rampo metanda mali' tu'tun lako Bapak Cia, la napatiroangki' inan Bapak Cia. Sangsiturusan sangtengkaranna Nene' Alang, Nanggala. Sangsiturusan sangtengkaranna Nene' Olang, Nanggala, rampo metanda mali' tu'tun lako Bapak Nukra, la napatiroangki' inan Bapak Nukra. Sangsiturusan sangtengkaranna Bapak Desi, Pasulean, rampo metanda mali' lako Bapak Nukra, la napatiroangki' inan Bapak Nukra. La kikua masiang sambu'mo tama talinga duanta, inde sangarara'ta. Tiko' ka dio randan dipurukki, sala dio mani dio rengko darra lelaki, la kikua inde kani mangangku kumba, kami te'e tali-tali benno pasongko papeladaran, apa kada nene' ri tontong kita rangaro te kuli'na padang, la kikua anna Puang mora tontong umpasakki'ki', patontong situndan nenne' rara makamban lako te mai duanna liku sandaka kalua', la kikua salama' lako kita sola nasang. Oke, baik. Itu semua tadi rombongan-rombongan yang merupakan rombongan daftaran, daftar rombongan kloter kedua, pemirsa. Tapi sepertinya mereka sudah duduk di lantang anak cucu masing-masing, jadi tidak masuk lagi di halaman. Seperti itu. Oke, pemirsaku. Oh. Jadi langsung aku bayi. Banyak apa, pemirsa? Doa mantap. Oke, makasih bosku. Sudah bergabung. Doa, doa. Doa. Oh. Tedong. Mau pergi ke mana nanti? Woi, datang lagi. Weh, inde tu beko pulu, weh. Kawan tedong ni. Karcisna tau, pemirsa. Bapak Jandri. Baiklah, bisa aku buat untuk sebenarnya tak pernah persilakan kan nang jo poko. La tama mate tamu jo mai. Bainna Ne' Lopa jo mai Kendari, umpatu Pa Wemata. Bainna Ne' Lopa jo mai Kendari, umpatu Pa Wemata. Bainna Po Bota lan mai Wase, umpatu Pa Wemata. Bainna Po Bota lan mai Wase, umpatu Pa Wemata. Bainna Papa Risna sambali mai to Kadingi, umpatu Ne' Rizal. Bainna Papa Risna sambali mai to Kadingi, umpatu Ne' Rizal. Bainna Rusman lan mai Pasuleang, umpatu Papa Resya. Bainna Rusman lan mai Pasuleang, umpatu Papa Resya. Bainna Ramsi lan mai Pasuleang, umpatu Papa Cia. Bainna Ramsi lan mai Pasuleang, umpatu Papa Cia. Bainna Anda lan mai Pasuleang, umpatu Ne' Rizal. Bainna Anda lan mai Pasuleang, umpatu Ne' Rizal. Bainna Ne' Marcel jo mai Mallerara, umpatu Pa Wemata. Bainna Ne' Marcel jo mai Mallerara, umpatu Pa Wemata. Bainna Papa Kela jo mai Jayapura, umpatu Papa Cia. Bainna Papa Kela jo mai Jayapura, umpatu Papa Cia. Eh? Bitena, tama ka bitena. Tari mana? Ono lo male. Eh? Apa aku? Oh, ini taruh ini ada, eh? Tadi aku tiru. Sendai. Ini tidak aku kosong. Iya. Eh? Asna Tabi, selamat pagi saudara, semoga semangat pagi, semoga sehat dan sukses. Oke, terima kasih bosku. Asna Tabi sudah bergabung di channel kita lagi pagi ini. Terima kasih sudah support terus channel kita. Semoga sehat semua dan selalu diberkati bosku. Sura itu bainna mure mal rokko. Ngaldi. Nah, langsung melapor. Dulu pinde bai jo Pong Jisan. Tadi. Ah, pada aja bai ketutup lo mupus ada apa bai tutup? Iko rirawang dako. Itu ya. Tadi, Kak. Bete-bete dio. Baine Ne' Olang lan mai Nanggala, umpatu Papa Anugrah. Baine Ne' Olang lan mai Nanggala, umpatu Papa Anugrah. Bainna Papa Denisa lan mai Pasudian, umpatu Papa Anugrah. Bainna Papa Denisa lan mai Pasudian, umpatu Papa Anugrah. Bami to tama nina la tama? Bami. Tama. Tolo mi dolo nina. Tae' pa na, tae' pa na dipokada jo mai anu. Oh, tae' pa dokterna do. Iyo. Tae' tiri. Bami ende tilangan. Ele, Po Nugrah. Malas sekali malah pemirsa. Kita lihat tamu. Apa la ronno, Tante? Apa la ronno? Apa? Pura mo ia ronno to apa la mai. Pura. Batu busio mano kote. Ne, batu mencetan Ne' Rizal le. Eh? Anggotana. Oh, Ne' Rizal, sola orang pejo tu Ne' Rizal, Po Pira te. Ne' Rizal. Ne' Rizal. Iya, macam. Anu, bawah. Iyo, na kami tu taru kar kudaftar tu dengki, na kupirang di bang, tu sing aru tu ku. Na tali siamu ya, Rika. Na kupirang di bang. Tu sing aru tu, na mali di daftar, mali di, mali mau ngambil tu. Iyo. Halo. Wih, hai, Reza. Ada artisku, pemirsa. Wih. Ada artisku di tangga ini, pemirsa. Wih. Kenapa di tangga terus? Eh? Halo, eh? Iya. Oh, jago. Berapa di Hah? Ini berapa dibeli? Tanya Palembang. Palembang yang beli. Iya. Tama rombongan nanti? Tae' pa? Tae' pa tama rombongan? Tae' pa. Oh. Baru sebentar dari jalan. Sementara menunggu. Iya. Masih menunggu. Masih menunggu. Menunggu mereka yang punya, pemirsa. Jangko mi lapa lalan tau di Eron. Halo, guys. Halo, guys. Oh. Artisnya almarhumah, pemirsa. Artisnya Prabowo, guys. Canda. Oke. Mantap. Jauh tinggal syuting-syuting aja. Ayo, benar. Kami dukung. Mau tumbas sih? Apa mi dukung? Hah? Apa mi dukung? Anies, Ganjar, Prabowo. Saya dukung kamu. Apa? Nggak dukung, katanya. Saya dukung Resya. Saya dukung Resya. Oh. Iya. Ini lagi comel deh. Comel. Comel. Halo. Tontong kami katabe rokko suleng karara'na te mai to dipoto matua, nenne' kami siman rokko tingayo makaraengna te mai barana' ma'kuli' pindan, rara' ma'dodo bambalu, tunnisung lan te ada'na rampe matampu'u, to tasik umbone-bone diong te sangka'na kabotoan kulla', susi te allo totemo lan te kulla' to marassan. Susi tu salu rara salu buku, tu puramo kisa'bu' bulaan tasak pa'gantiananna dao mai te tongkonan kada. Kipalaku mali'i anna tama ma'rombongan. Oke, iya betul ya? Iya mereka tuh. Iya betul ya? Oh. Iyo, pertama mi. Jalan mo kami, Om. Minta siya malantang lami male to. Oke. Natandem, natandem. Belanna nenne' tontong passakkena Puang metaranak sangka' ullendu'i sanga basse malillin. Belanna nenne' situndar rara makamban siruyang buku tang sipeaderan lako tutuanna liku sanda kalua'. Digente' inde to siambara lamba' tu'tun lumingka tama te ulu ba'ba disali sangka' dio mo te pandana misara'. Inde padang nanai bendan merrambu apinna kabotoan kulla' nanai tunannang roto sangkayunanna'na sangka'na kalambunan allo. Belanna nenne' komi ianna unturu' gorri sarrinding nene' mangngannai sangka' susi pa'palungkunna nene' sapan to dolota dipolentenan panikuan. Belanna nenne' komi ianna naruyang inde dao indo'na lambi'mo sumpu suka'na nadetemo lonto mapelalenna belanna Puang ianna untoi guntingna lino. Belanna tang la taissan la ullempanganni tang la pakkun la tapelandundunni ke nalambi' omiki' la napapatunna susi inde dao to nalambi' sumpu suka'na. Belanna kamu ianna to tiumba' lan mai padang dinanggala, padang annang karopi'na nalili' misa' ba'bana, daenanna sia Ne' Rare tungka sanganna. Belanna mintu'na katongkonammi, kitimang ma'bule londong diong te ma'allo totemo anna Puang mora, tontong riakomi dao te kuli'na padang dao te sanda rupanna dao te tingku tambenna sangka'na kalambunan allo. La kikua salama' lako kita mintu' massola nasang. Salama' den maupa' anna Puang mora tontong urrinding pala'komi massola nasang. La kikua kurre sumanga' sangadinna jomai kamatean. Baka, baka. Oke. Mana? Tedong dolo. Tama mereka tu, tama pun. O Pong Jason, baba maki' tu sukemi dana sengkebangkomi kapala ke bolusomokomi. Lami baba maki' sukemi tu. Anu mi tambah-tambah bisa. Iyo. Petambah-tambah motor kapala ke anu. Tambah berangi. Indena terong tejo. Terongna keluarga almarhum Ne' Irfan dao mai Maleara, umpatu Ne' Rizal. Terongna keluarga almarhum Ne' Irfan dao mai Maleara, umpatu Ne' Rizal. Mantap. Mana ko Ne' Kinar? Sondopo komi Ne' Kinar. Sondopo komi. Dan pamambela bangi le, la mai dipasilaga dau. Temper katerong tama. Tete lo misa. Terong lo binangala itu, lo mian. Tae' patama rombongan atau le? Lama rombongan ni lako terus solo tiba yo. Solo siapa anu, Polres ya? Polres ya. Oh. Baik. Rianto Pasama. Oh, mantap. Pak Hansip, boleh, oke. Mantap. Sawer-sawer taua. Hansip kita dari Bangun Lipu. Wah, boleh mau bisa, bisa, gimana tuh? Eh? Madorok ko to mapelo? Oh, de, de. Oke. Sementara apa pangan pemirsa? Oh, mereka nola. Oh, iya, bang, siapa merokok te? Oh, iya. Duluan itu ada, bara pong anu. Pong. Apa? Iya, kan. Dia mau betul juga. Pernah tuh nanti mi. Dia mau tuh dia saling mana? Apa? Tuh, tuh, mau kau mau jalan tata. Tasnya nomor berapa tuh? Tena nomor tuh anak kilo lagi. Bosku. Tuh. Iya. Kita tanggerok teh. Ibu kamu. Tikareng sepuh mi tanta. Oh, ta siapa le? Apa taban? Rianto Pasama ya, mereka disanga ni Pak Gaji. Oh, saya ikutan deh. Halo. Ya. Sementara mapapangan. Pak Kandian. Oke, mantap, Om. Mantap, lanjut. Oke. Oke, mantap, kandaku. Dari, weh. Iya, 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 iya. Perke ini. Kita ke jaringan seperti biasa, pemirsa. Jadi, minta maaf kalau putus. Toraja keren. Rante-rantean tuyu dolo pani to disembang diong landa siayo. La'biraka to lassan tarima sorong wai lassu sibaenan tutunan tole lu dio mai to ma'batu tallang makalima'na to makaponan ao' lan te kakenderan malundu. Lalangngan paki tole pamalesoi tu sangarara'ta, lending paki sa'bu gunanta sappagantian to bapa'ta. Sitetenan tongkonan talang pemangla totemo lan te dipebalassa. Iatu sangsitanna siala Marcel. Lana patiwongki inan to ma'rapu, sangsiturusanna sia Ne' Fatma berada, rampo tongkon tuntun ma'wai mata, lana patiwongki inan to ma'rapu, sangsiturusanna Rusmas Pasulean, rampo tongkon tuntun lako Paresia, sangsiturusanna Ramsi Pasulean, rampo tongkon tuntun lako Patia, lana patiwongki inan to Patia, sangsiturusanna Anda Pasulean. Sangsiturusanna Pong Krisna to Kadinge. Mintu'na to rampo metanda mali' tuntun lako Ne' Rizal. Lana patiwongki inan Ne' Rizal. Sangsiturusanna Nene' Lopa Kendari. Sangsiturusanna Pong Bota Wase. Mintu'na to rampo metanda mali' tuntun ma'wai mata. Lana patiwongki inan to ma'rapu. Sangsiturusanna Ne' Lembang Balusu Bangun Lipu. Batu biasa disa'bu Pong Filipin, rampo metanda mali' tuntun lako Paresia, la ma'rappoki sola Paresia, sangsiturusanna Karaeng Sabbang, sangsiturusanna Mama Ela lao mai La'bo, mintu'na to rampo metanda mali' tuntun lako Ne' Rizal, la ma'rappoki sola Ne' Rizal, sangsiturusanna Papa Kelia, Jayapura, rampo tongkon tuntun lako Papa Cia, la ma'rappoki sola Papa Cia, sangsiturusanna Nene' Olang lao mai Nanggala, sangsiturusanna Papa Delisa Pasulean, mintu'na to rampo metanda mali' tuntun lako Papa Nurura. Na nakua kadanna to ma'rapu tallang, anggenna to ma'kaponan ao'. Katongkonammi lan te ma'allo totemo, kamarintinammi lan te kulla' dipemarassan, langngan kitimang ma'bulo lollong, endek kirande mao tangke lesoan, tuo-tuo male mati passakke torro moinde, nadako pakedako masiangke-masiangke sitammu lalannoki ke siruppa pallawangannoki, podorian naren tontong sirempe tama'mi sola lantek sanda marasa, salama' tangallo lako kita sola nasang. Oke. Tondok Kirin, pemirsa. Mantap. Tabe' le, tabe', bade' mati', tabe', tabe', tabe'. Tabe'. Bung Willem, spill pa hansipnya. Oke, nanti to kalau massangai, bosku. Nanti kalau massangai bai baru di-spill to, bosku. Karena kita ambil dulu tamu-tamu juga ini. Ada waktunya nanti, bosku. Untuk massangai bai. Kopi, kopi raka? Kopi raka? Yo, rolling terus yo. Tontongkan mekatabe' lan mai te tannang pa'ulelean te bisara. Belanna la kisa'bu' inde sanga madatunta. Iamotu sangsiturusanna Ne' Ebi Mallerara, sangsiturusan sangtangkaranna Ne' Kinar Mallerara, sangsiturusan sangtangkaranna Milka Patulang Morowali, sangsiturusan sangtangkaranna Ne' Mia Liko Lambe, sangsiturusan sangtangkaranna Papa Arinus Jayapura, sangsiturusan sangtangkaranna Nene' Ita Sarar Liko Lambe, sangsiturusan sangtangkaranna Mirdan Morowali. Belanna upu' inde sanga madatunta, kisa'bu' dao te mai tongkonan dao mai te pani to misana, kumua ia melaringan kalemi, milumingka tama te ulu ba'ba disari sangka', denna upa' natimang ma'bulo londong inde katongkonanni tama tontong marudinding sola nasang. Nah, yang paling ujung tuh juga di sana. Iya, dah, kok menyala. Iya. Tabe'. Tabe' bulaan boko'ku, usiman rara tingayoku, tabe' parandena te tondok, siman tangdanna te pangaleo. Belanna nenne'komi ianna naruyang nene' to dolota. Ammi rampo tang diosso' kambutu' tama te ulu ba'ba disali sangka', untongkonni inde allo leko'na indo' to dipaturu-turu to mamma' dao te sari dandigara. Kumua nenne'komi ianna nariang passakkena Puang, nataranak sangka'komi lako tutuanna lalan migaraga sangke'deran milumingka tu'tun tama te lili'na banda dibolong. Kumua natontong mara passakkena Puang manda' dio tunnun to batangmi, unriakomi dao te kuli'na padang. Onnoaraka inde dao to dipaturu-turu to mamma' dao te sari dandigara. Kumua denna upa' ammi paupa'i ammi tontong marudinding dao te kuli' mangka ditarik. Tonna mangka Puang Matua dao tangngana langi' kalua', Puang mangka umpalumbang langi' to paonganan, Puang mangka umballa' daenan kasalle. La kikua mintu'na katongkonammi. Kitimang ma'bulo londong anna Puang maratontong urrinding pala'komi diong suleng karara'na, onnoaraka lako angganna te mai to merrapu tallang, onno lako te mai polo kainde'na sibe to barra'na inde dao indo' rampo tatongkonni diong te ma'allo totemo. La kikua salama' lako kamu mintu' sola nasang, anna Puang maratontong umpassakkekomi tatontong marudinding sola nasang. Weh. Eh? Matumbai? Mara. Pereseki deh. Pereseki deh, betul, pemirsa. Weh. Sana Pak Buling. Pereseki deh. Mantap, pereseki deh lagi nih Andri nih, pemirsa. Iya. Weh, deh, deh, deh. Bagaimana rasanya, Ballo? Rasanya madambu. Madambu? Iya, madambu juga. Oh, bagaimana itu madambu? Manis-manis, pahit? Cek, satu, dua. Iyo, lako torro kutuambe'na. Bagi kucoba sekilas ya. Bagaimana rasanya tuak pereseki deh? Bagaimana rasanya tuak pereseki deh, pemirsa? Mari kita coba. Oke. Apa ya? Dia juga sih. Eh? Mantap tuh. Weh, Mbak, rupanya mantap sekali, pemirsa. Eh? Pelamino. Oh, Pelamino nak raya. Eh, Andre. Iya. Bale mani tau lang kamera. Iya. Tapi sa bodo mangiru kila maja mapiki. Ya ke. Oke. Tos dulu. Wah, deh, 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 deh. Ini emang betul-betul ini Andre kalau minum, pemirsa. Ah. Mama. Bisa kayo mereka tu poji sana kasihan. Santawa kita poji sana. Sebentar. Sementara ma'papangan, pemirsa. Ya. Oh. Sudah teman, campur. Iya. Nah, sisilemi male, jadi sisilemi juga tuh. Iyo. Sudah male le. To ma'pirangi. Oke. Dipirangimo. Benda apa itu, Jo? Oh. Bainna Nehemia, dai mai Sa'dan Liku Lambe', umpatu Rizal. Bainna Nehemia, dai mai Sa'dan Liku Lambe', umpatu Rizal. Doa tadi bisa mangiro ke maliput ki dako tibalik tau, iyo. Betul itu, bosku. Bisa minum tapi tidak bisa terlalu banyak. Benda apa itu, Jo? Bainna Papa Ayun, Papa Arinus dai jo mai Jayapura, umpatu Rizal. Bainna Papa Arinus jo mai Jayapura, umpatu Rizal. Inde mi tu Pong Yusan, Pong Willem, nina apa pemuda ke? Lo apa la dikuanni? Oh. Bangkong ikan sengke kepala. Apa mitawa? Dah tu rapi tau ke majami tolan. Benda apa itu, Jo? Bainna Miriam jo mai Morowali, umpatu Rizal. Bainna Miriam jo mai Morowali, umpatu Rizal. Bainna Naita dai mai Sa'dan Liku Lambe', umpatu Rizal. Bainna Naita dai mai Sa'dan Liku Lambe', umpatu Rizal. Bainna Ne' Kinar lo' mai Mallarara, umpatu Ne' Rizal. Bainna Ne' Kinar lo' mai Mallarara, umpatu Ne' Rizal. Matumbai Pong Jason. Bainna Ne' Ebi lo' mai Mallarara, umpatu Ne' Rizal. Bainna Ne' Ebi lo' mai Mallarara, umpatu Ne' Rizal. Bainna Milka Patunung jo mai Morowali, umpatu Ne' Rizal. Bainna Milka Patunung jo mai Morowali, umpatu Ne' Rizal. Siti Romelo komi, komi. Oh, alang, iya, iya, siapa ya, anak? Mimane umpatapai bassi mata. Sele jo mai mata, kukua, semangat. Oke. Terima kasih, thank you. Oke. Kita ke bawah dulu ini, pemirsa. Spill, spill lagi ke bawah ini. Di bawah lumbung. Mau kami ke mana? Eh? Halo, guys. Mana nenek, Bucia? Mana mama? Mau pergi mana? Mau pisah papa? Mana papamu? Hei. Halo, guys. Eh, jangan di jalanan. Saba' tallu ri baine tu anakku. Gimana to? Padat, pemirsa. Pokoknya padat sekeliling tondok. Padat. Iya. Padat pelayat. Padat pelayat, pemirsa, semakin padat ini. Pelayat masih sementara berdatangan, pemirsa. Memenuhi sekitaran tongkonan ini. Oke. Enggak, kalau pulang ke ini nanti ketemu ki mobil itu. Terutama seperti itu, ya. Tukaran. Oh, mabulle bai. Indara apa tu do Salialang no? Apa ria? Sanda miti apa do Salialang, Pong William? Apa to mutiro, Pong William? Tae' raka bombo mutiro? Yanto. Halo guys. Halo guys. Halo. Halo. Piko kasih. Leo di situ, di situ ko Leo. Leo di situ. Oke bosku, mantap. Oh, nomor berapa? 2. Nomor 2. Sudah ada bayangan, pemirsa. Oke, sudah ada tanda-tanda. Yakin langsung. Oh, sasir kena mati malam. Pong William Langere. Apa tu tiro ini apa, Pong William? Panna tau le. Sampai ke ujung ini penuh, pemirsa. Padat. Padat pelayat. Pokoknya padat. Laki kua denni mani katang palambirang katang maukuran. Lako tondon to batangmi laki kua. Anna Puang Amara tontong umpassakke komi dao te kulina, barang anna Puang Amara tontong urrinding komi dao te liku daenan mintu'na katang palambirang katang maukuran. Kumua, inde kanni ma'aku kumba, ma'aku tori kumba lako tondon to batangmi. Dikua, lalang kala ussa'bu sangarara'ta laki kua patalinga pesu di kabulanta. Nalauku katongkolanta nalangan sipamatua induk sipabano karurungan. Anna tontong manda' dio tondon to batangta. Laki kua, iamotu sangsiturusan sangtengkaranna Ne' Ebi. Denna nina kutiro. Iklan. Iklan itu tadi lewat. Nasangsiturusan sangtengkaranna Milka Patuang Morowali. Mintu'na to rampo metanda male lako Nene' Rizal. Lara patirongki ina Nene' Rizal. Nasangsiturusan sangtengkaranna Nene' Elia Liku Lambe. Nasangsiturusan sangtengkaranna Bapak Rimus Jayapura. Sangsiturusan sangtengkaranna Nene' Ita Saran Liku Lambe. Nasangsiturusan sangtengkaranna Mirda Morowali. Mintu'na to rampo metanda mali tu'tun lako Rizal, la napatirongki inan Rizal. Laki kua, bai manda' miki suleng karara'ta diomo. Balla rappa'na inde sangka'na panda digulung, kikua denni mani sala sa'bo dio rangdan dipurukki sala sio dio lengko rarrangaki inde sanga maratumpa. La kikua kami inde to tang paukuran padang kada-kada kada nene' ritontong kitaranang dao te kuli'na padang. La kikua bai melo kita rampo tapas melo inde. La kikua salama' lako kita mintu' siala nasang. Mintu'na katongkonanta kiti ma'bolu ondong kirande ma'ampetelesoan. Kumua na Puang Amara tontong umpassakki komi salama' lako kita sola nasang. Matumba si? Sorong hilang. Itu na pada tu bang bilang aku na. Cari. Kan ada pakai makan. Iya. Ka ini tu ka terong. Terong na bode na lara, ko pila ko na macam dia. Laki ko itu mali tau. Terong tu na. Oh, ada ketemunya pohon udah, pemirsa. Di Makale, Tondon, iya. Inde daya mai, inde daya mai. Bara ia? Tuh. Sementara sudah mulai masuk di kerongkongan, pemirsa. Sudah. Ini anu tu, di Pak Yopi anu tu. Borong, borong, borong. Oh ya. Itu susah nih. Wah, masa tu dah di sebelah hilang. Berapa itu? Halo, guys. Yang ini, Kak. Berapa? Oh. Beli satu lampu sama dengan beli lima lampu. Lima matanya. Lulus tes mi ka tau itu, Mas. Tidak ada pentingnya. Oh. Dukung. Oh. Yang kemarin kalau nali lampu, pemirsa. Keluarga sudah padat sekali ini, pemirsa. Sampai terpaksa harus Duduk di kolong rumah. Kopi nasang ya. Kopi nasang te? Jangan na tolo, dado ragu, ko na lati to. Kopi nasang ya, na. Kita kembali ke halaman ini, pemirsa. Ini dia. Iya. Medi, Medi. Halo. Hati-hati. Iya. Jangan sampai tertodo. Apa kegiatan di sini? Lagi menjual senter, Pak. Oh. Menjual ini, Pak. Menjual apa? La to bangkasi sonda-sonda to gandang, lao mai te tongkonan kada. Pada susi rasana te. La tontong. Mesa ate kurang lao te pani to bisara. Lompo kada rarak sana maratunna lao sabu bulanta sapagantian to batangna. Di sini malam itu. Angga mintu sallo sallo buku. Weh, na buku. Kutorampo jangkonnya lo mekokna sola tulla makairinna inde dao bija siosso. Mana gua? Pintu memang tak ada. Hari, hari kapan-kapan? Hari apa berangkat teh? Hari Selasa. Hari Kamis. Iyamutu sangsiturusanna. Hari Senin totemo, masa ikut ayam tadi. Hari Kamis. Kalau Senin. Sangsiturusanna siapa Pak Dirga? Jomai Sangatta Kalimantan. Sangsiturusanna Sian, Sangatta Kalimantan. Sangsiturusanna Denis, Sangatta Kalimantan. Sangsiturusanna Laku, Morowali. Sangsiturusanna Herniawan, Merauke. Sangsiturusanna Herson Paimonan, Merauke. Sangsiturusanna Eka Dendan, Merauke. Sangsiturusanna Lili, Tobanga. Sangsiturusanna Rahmat Adi Saputra, Merauke. Sangsiturusanna Anto, Sangatta Kalimantan. Mintu'na to rampo metanda mali' tutun lako Papa Cia. Ito le malaku mali' lo mete tongkonan kada te mai salu rara salu buku tu kisabu sanga madatunna imbe panito bisara. Ipalaku mali' sia napalaku mali' te mai to merrapu tallang to ma'kaponan nao. Ke bisai ta tama tarampak marombongan. Oke, pemirsa. Kita jeda dulu live kita, tidak terasa sudah 1 jam 38 menit kita live ini. Kita jeda dulu, pemirsa. Kita akan kembali sesaat lagi.